Hver er harðasti völsungur uppáði? Svo nokkrir sem að ég má hafa hann eftir. Aðalega... Ég ekki, þú veist, þess, ég að hugsa þar. Það ekki lagi? Ha? Jú. Leikmann eða bara þessum stuðnismann eitthvað neða. Mig grunna Júla Bessa ef maður vera gríðalega harður völsungur. Hann bara, þú veist, og hann náttúrulega enn að þannig að hann fær stóran plús fyrir það. Trukki fær mitt eitthvað, hann hérna hann var alltaf duglegur að mæta völlinn og hérna dæma fyrir félagið og var svona alvöru félagsmaður, keyrði liðið á sínu tíma náttúrulega líka allt land og hérna já, ég segi Aðalsteinn Óskarsson, klárlegar. Wiping their shoulders from the earth, I know the nations pass. I know they must at last. They tremble with the nervous thought of having been at last forgotten. Það er klárulega fyrst að nefna Jónas Hallgrímsson. Að hann ætla ekkert eðlilegt hversu hár sársauka þröskuldinni er á þeim manni. Maðurinn spilar sko rotaður heil og hálfu leikina og ég hef sennilega, ég veit ekki hvað, ég hef oft verið með honum þar sem hann hefur gripið um hausinn eftir að skalla boltan og hérna og haldið áfram. Og svo líka bara það að vera spilandi þangt til að þetta orðinn 70 og samt missir ekki neitt og þetta er alltaf jafn góður og þá náttúrulega er ekki annað en hægt að setja hann í þennan flokk. Svo er náttúrulega annar maður sem að var grjótharður á sín tíma þegar ég á með honum og það var Greta Þór Björnsson. Maður var ódrefandi, tók sennilega 500 arbeigur og hérna og svona, hann hefði mátt kannski vera harðar inn á vellinum. Hann svona sýndi það oft ekki nóg hversu mikinn styrk hann hafði, sko, það var svona hafa gallinn. En svona ef ég nefni síðan manninn sem ég myndi setja númer eitt sem grjótharðasta manninn og atvik sem að ég var vitni að það var fyrsta árið mitt í Völsungi sem í meistaraflokki þegar ég var 16 ára. Það kom til baka maður nokkur nafni Halldór Daðason sem er sennilega sterkasti maður sem ég hef nokkuð tíma spilað með og séð á fótboltavelli. En hann tók einmitt ófortæklingarnar þetta sumar og þann vetur og meðal annars strauja hann einn Njarðvíking í úrslitaleiknum fræga þegar við tryggðum okkur upp í aðra deild og eiginlega bara slátra hann. Og að sjálfsögðu var ekki dæmt á þetta því að hann var mjög eðlilegt að maður sem er 120 kg á hreinu kjöti myndi taka dverginn eins og hann sem hann tók og bara buffa hann, sko. Þannig að hann er klárlega harðastur. Harðasti völsungur á upphafi, og af hverju? Ég seti ekki Björn Olgeirsson sem harðasta völsungur á upphafi. Hann var, hérna, ef mér minni rétt, þá var hann miðjumaður í gullaldaliði völsung sem hann fór úr næst efstu deild upp í efstu deild 1986 og þeir héldu sér upp í þannig eitt tímabil og hann var grjót harður á miðunni, hann verður eiga þennan titill vegna þess. I know my time is past. I'm not so young, I'm not so fast. I tremble with the nervous thought
kallað eftir Völsungur? Ætlaði að segja ekki bara Jónas Hallgrímsson. Maður mann eftir því alltaf þegar maður var að horfa á leikinn enn gánda, þá var hann spilandi þjálfari og lá kallinn í grasinu mellum tíman eða kallið á búinn að skalla hann og þá fóru margar mínútur í það að reyna að koma hann aftur í gang, þannig að ætlaði hann ekki verið frekar harður að halda áfram þó hann væri róttæft í hverjum einasta leik. Eftirminnisleikurinn er þegar ég kom inn á móti ÍR. Við erum að tapa 2-0 á ÍR-völlinum og jöfnuðum þvílingum leik á lokamyndi þegar Bubbi sjálfur setti hann á lokamyndinu með tróð. Það var mjög gott. Það var gegn Ægi í Þorlákshöfn 97 unnum 4-3 gátum samt í rauninni ekki neitt í leiknum. Þetta var bara svona súrealískur leikur. Þeir eru óðu í færum, áhorfendur voru svona metr frá hliðalínunni. Aggi var þannig að spila, hann var að spila á kantinum og náði að gera hvern einasta ægismann brjála. Og hérna, já, einhverju hluta vegna þá hérna, hann náði að vinna þetta samt. Sko, þeir eru nokkrir. Það er mjög erfitt að velja úr eftirmyndilegasta. Fyrsta upplifunin var klárlega leikurinn á þennan á móti Njarðvík sem einmitt gerðist þetta atvik með Dóra Daða þegar hann tók og slátraði Njarðvíkingum. En þetta er náttúrulega leikur sem við tryggjum okkur upp. Þetta eru náttúrulega tveir leikir og báðir eiginlega jafn eftirmyndilegir. Að við höfum fyrst heimalinni útileikinn í Njarðvík. Njarðvíkinga voru einmitt taplausir þetta tímabil og voru gríðarlega segir og við hérna vorum búin að ströggla með Fjölni í áttalóðustöldum og en svo mætum við Njarðvík og við erum komin í 2-0 undir í virkilega erfiða stöðu og þeir svona með leikinn í höndunum. En þá kom maður nafni Nikola Niksic sem er sennilega einhver mesti meistari sem ég spila með og búið með mér sér líka. Nú voru svo frægur að fá að búa með honum að hann skallaði inn glæsilegt mark, kom okkur í 2-1 og svo skorar Maggi Halldórs bara sennilega, já þetta var með eftirminnilega mörgum sem við upplýðum þannig tekur hann og þrumar hann af. Ég myndi giska að þetta hafi verið svona 40-45 metra færi sem að hann setur hann alveg út í stöng og hérna kemur okkur í 2-2, þannig að þá erum við komin með þarna mikilvægt útvallamark, já tvö mikilvægt útvallamark og þessi leikur endar 2-2. En svo í heimaleikurinn sem endar 0-0 að þá voru Njarðvíkingarnir betri en við höfðum þetta á endanum og hérna og svona það má eiginlega segja að þessi tveir séu þeir eftirminnilegustu. En svo náttúrulega bara eins og allir Völsungar þekkja og strákarnir sem er farið að spila í sumar að það er bara mærudagsleikinir. Allar mærudagsleikinir sem ég spilaði þá unnum alla en það held ég að bara Völsungarlið það bara má ekki tapa mærudagum. Og hérna, og allir þessi leikir eru jafn eftirminnilegir af því að það er ekkert skemmtilegar en að vera á laugardegi klukkan 4 með fulla stúku, fullu bærinn og þú veist, og fara inn í leik þar sem þú veist að þú ert ekki fara að tapa og svo kemur bara solid sigur og svo er hérna alltaf bara jam og djús um kvöldið og bara partí, sko. Eftirminnilegasti golfleikur sem ég hef spilað er tvímannlaust leikur sem við keftum á móti. Já, hann var eiginlega tveir sem móti greina, en hérna sem ég hef spilað, allir það sé ekki leikur sem við spilaði á móti Njarðvík. Ég úrslit á hann í þriðu deild. Þegar við komumst upp hann á þriðu deildinni, við keftum við Njarðvík í úrslitakeppni. Mjög jafnir leikir fór 2-2 í Njarðvík og 0-0 heima. Og við komumst upp þannig sem sagt. Og hérna á síðustu mínútinni í leiknum í Njarðvík á tókst mér að skora með því að þruma í varnamann á mjög löngu færi og markmaðurinn rann til og einhvern veginn hérna misti lappirnar og var að reyna að toga sig í hitthotni þegar bolti rann þangað og við jafnum á síðustu mínútinni. Það var mjög eftirminnilegt. Eftirminnilegasti leikur sem ég spilað, það er sennilega
leikur sem fór fram árið 2000 á móti EK í úrslitum Íslandsmóti Norðurlands. Og þarna við vorum, það var 1-1, það með minnir, jú, það var 1-1 og þá er Bergur nokkur Jómundsson sem á sleggju með hægri fyrir utan teik sem tryggir okkur 2-1 sigur og þannig að við komumst í úrslit í sjötta flokk á Laugavatn, einmitt, það sem ég bý núna og það var sennilega eftirminnasta leikur sem ég hef spilað. Þegar Bubbi sérna fyrir aftur á miði út af kanti. Man ekki vandi hvernig við erum að spila, alltaf að hann var að kiksa hann út af hægri bakvörðinum og inn, fjær. Það er alveg mark. Ég ætla að segja hérna sleggjan sem Maggi Halldór skoraði með á móti Njarðvík í hérna í krúsjaleik í þriðjudeildinni, gömnu. Já, ég ætla að byrja bara því að nefna þetta mark hans Magga á móti Njarðvík. Þetta var virkilega fallegt mark. En ég er svo sem búinn að tala það, þannig að það er að gera nefna önnur. Það er leiðilegt að nefna bara eitt mark, af því að eins og menn vita að það hafa mjög mörg falleg mörg verið skorið á Ólsundsvellinum. Enda ástæði til. Og það er annað mark sem að ber upp í huga. Það var einn mærudagsleik 2004 að við minnir þegar við hérna erum upp í fyrstu deild. Nei, það, já, 2004, já. Að þá erum við lendum við 1-0 undir á móti Fjölni og svo jöfnum við 1-1 og svo ákvað Aggi skalli að taka hérna, það væntanlega ekki skalli út af góðu skallamaður, en hans ákveður að taka sig til og þvælir þarna einhverja 4-5 menn og hérna og tryggir okkur sigurinn. Og þetta var ekki, bæði var markið mjög fallegt að hafa leikið á 4-5 Fjölnismenn sem að náttúrulega ekki hafði í sér hraða og góða tækni, heldur líka bara tilfinningin að sjá boltan liggja inni eftir þetta bara á þessum degi og einhvern veginn, og það einhvern veginn bara sigurinn varð sætur eins og ég talaði um áðan í þessum mærudagsleikjum. En svo tölum við önnumörk, Boban Jovic skoraði náttúrulega mörg sem voru mjög falleg og á þeim tíma sem ég spilaði með honum, hann mikill og góður spinnumaður og hérna, hann skoraði mörg flott mörg, hann skoraði flott mark. Já, það er sennilega, já, það er eitt af flottast, það móti Fylki í bikarnum 2002 minnum mig, eða 2003, þá skorar hann hérna, komast Fylkismenn yfir 1-0 og full stúka og hann ákveður að smella honum af 25 metra færi með vinkilinn og það var mjög fallegt. Hann skoraði við nokkur, hann var virkilega flott mörg, hann hérna skrúaði til vegginn í aukaspinnum og var góður spinnumaður og allir hann eigi svona mörg af þeim sem ég upplýði sín leikmaður. Og fallegasta völsungsmark sem ég hef upplifað. Það var eftirminnlegt marki sem Ómar Þorgeir skoraði hann til Fjölni úrslitakeppni í þriðjudeildinni. Dundraði hann í skeitinn fyrir utan teig. Ég hugsi, setji það bara hér. Ég hef upplifað svo fá mark, þannig að það kemur alltaf allt eitthvað á þriðjudeildinni. Ég set þetta mark að hann til Fjölni í þriðjudeildinni örugglega, hvað, 2000. Já, þetta er góð spurning. Það er ennþá í fasti minnunum þegar ég skoraði á móti Hetti í rigningu og rogleik, þegar ég skallaði í slána og fékk hann aftur tilbaka og skallaði hann sitjandi í fjær. Það situr vel í minnunum. Það var ekki á móti Hamar, fannst mér líka mjög eftirminnilegt þegar þeir voru búin að jafna í 1-1 undir lokin og við komumst í sókn eftir að þetta ekki miðju og ég skoraði einmitt með skalla og tryggði okkur 2-1 sigur, það var mjög skemmtilegur leikur. Án efa, eða hvað, fyndi, ég ætla að gefa tveimur, eða Boban Jovic og Sreten Djurovic, kóngurinn með lappirnar.
besti útlendingur. Ég ætla að segja hérna Ég ætla að segja að það verið Nikola eingöngu vegna þess hvað hann mikill snillingur. Það klárlega Bobanović. Ég spilaði með honum allan þann tíma sem ég var í Völsungi. Hann kom sama ár og ég fekk að fara upp í meistaraflokk og hérna hann var virkilega hæfileikaríkur knattspyrnumaður. Hann var í toppformi, var 28 ára minnum þegar hann kom og hann sýndi það bara strax að þú veist að þetta var einhver leikmaður sem átti ekkit endilega heim í þriðju deildinni með okkur sko. Útsjónarsamur, markaskorari, góður spilari og tók fintur sem að maður svona lærði mikið af. Skemmtilega fintur sem að var að losa sig við menn og hérna, hann átti mikið þátt í uppgangnum sem að var á þeim tíma sko, að við fórum hann upp í fyrstu og náðum svo að halda okkur og ég lærði persónulega mikið af honum sem leikmanni og hann var líka svo annan alltaf kostið við hann, hann var mjög heill í gegn og hann var flott og maður veit svo alltaf hvernig þessir svona juggar geta oft verið, þetta eru nú ofta hálfbilaði menn en hann var bara mjög skemmtilegur og virkilega svona mikil toppgaur og gott að tala við hann og þannig ég myndi segja að hann væri klárlega svo besti. En svona til að nefna fleiri að þá heyrði man alltaf sögur af Trifke þegar hann hafði komið að hann var hann árið á undan og hérna og alltaf okkar minn besti vinur og atvinnumæri dag Haddi var alltaf nefndur Haddi Trifke enda hérna voru þeir með gott samband sín á milli og ég efast ekki að Haddi hafði lært mikið á honum sem fótboltamanni en menn og maður var svona að heyra sögur á að hann hefði verið mjög góður og hann hafði aldrei farið inn í reita og svo ári sem hann hefði verið og svo áfram sko. Besti útlendingur sem spilaði hérna fyrir Völsung. Allá annað þessum sem voru í liðinu þegar ég var að júkonum sem þá voru. Þá fannst mér hérna, allir en ég var að setja, eða segja að Milan Brankovic hafi verið bestur. Framherji sem var þarna mjög stór og mjög góðan vinstrifót. Hljók nú ekkert óskaplega rætt, en hann var mjög góður í fótbolta. En hann var nú óttalegt fífl, en hérna, já, mér fannst hann eiginlega bestur. Ég hugsa að hann hefði, ég veit nú ekki hvað hann bara að gera eftir að hann var í Völsungi, en hann hafði svona á þeim tíma þegar hann var í Völsungi. Ég held að hann hafði bara verið tvítugur en hann var í okkur og var miklu stærri og sterkar en allir aðrir á þeim aldri, sko. Og hefði örugglega getað verið mjög góð í fótbolta, en hann hefði ekki verið fífl sem hann var. Sérstakur, sko. Kannski ómikið að kalla fífl, þú veist, mamma samt. Svolítið fífl. Það er án nokkuð svo að Bobanović að mín mati, mjög hæfileikaríkur maður og mjög hugsa mikið næringuna líka. Það er eitthvað sem góð maður þarf að hafa, hann var alltaf með Marlind keksið og mixið með sér í ferðir og Lindor. Það er mjög uppbyggilegt fyrir eitthvað góða knattspyrnumenn og gott að Boban hélt því til haga og átti mjög góð suma með Völsungi. Þannig að Bobanović, hann verður að þeppa þessi velun þó að Sveitin Djurović hafa nú komið mjög upplifur inn líka. En skrautlega eftir karakterinn og örugglega Nikola. Ég veit það ekki. Ég er ekki alveg, ég man ekki eftir allir hérna Goran markmaðurinn hann sem að kom að spila einn leik og að Bóban rettað honum einhvern veginn. Ég veit ekki alveg. Ég hef alltaf sá hann aldrei, ég man ekki eftir að sér spila, ég hef bara heyrt sögur hann. Að finna einhvern annan en Goran markmann en ég finn mér þetta engin annar einhvern, sorry. Já, það er eiginlega bara á hreinu að það verður að segja eins og er að það verður Goran Vasović, markmaður Völsunga sem var fenginn fyrir hérna fyrir þess að tímabili 2002 þegar við byrjum í annarri deildinni. Og það er skemmtileg saga frá honum sem ég efast ekki að margir aðrir sem að koma í þetta vitlar geti sagt frá en þetta var ótrúlegir mánuður sem að fóru í gangana þegar hann kom. Hann mætti og Bóban meistari mælti nú með honum, kom á æfingu, fyrstu æfingu
og ég held, hann var eini markmaðurinn á æfingunni og það var skotæfing og það var hérna það var spil og eitthvað og þú veist, og hann var náttúrulega bara einn og hann bara varði ekki neitt svo man ég að Valli og Skúli sem voru nú í stjórn þá, þeir komu á æfinguna og bara vel liðið æfinu, voru verið 40 mínútur búnir á æfingunni og þeir spyrja Jónas sem var þjálfari þá og bara, jæja Jónas, hvernig líst þið svo á nýja markmanninn? Því topp markmaður hann eitthvað, já, ég veit ekki sko, hann þetta flottu strákur sko, en ég bara ekkert viss hann hafði nokt í að fara í marka áður sko þannig að það kannski segir að mesta þann mann hann einhvern veginn, hans toppur held ég á Húsavík var bara þegar hann fekk launaseðilinn á GPG og hérna, það var svo sem aldrei hægt að nota þinn á fótboltavellinum, það var bara segist eins og það var því miður Slakasti útlendingur Það Goran Vasovic á nokkuð svo á mjög eftirmiðlega þegar hann kom á æfingu upp á Tjaldstæð á svæðinni í Völsungi og Jónas Hallgrím setti upp æfingu sem það var bara einn á móti einum í einn og hálfan tíma eða klukkutíma einn og hálfan menn hérna fengu boltan og keyrðu svo fullu á Goran og Valli sem var þá í knattspyrnuráði kom upp á völl og var okkur að ræða hvernig hann lit út þessi nýja markmaður og hérna Jóna sagði að þetta virkaði mjög fýtt strákur sko en hann hef, eins og hann hefði aldrei verið í marki það var þetta ég held að sé ekki hægt að toppa hvorki þessa línu né það hversu hörmulegu markmaður hann var Slakasti útlendingurinn, það er ætli hann Goran markmaður sem átti að vera einn svakalægasti markmaður sem spilaði verið á Íslandi ætli hann hreppi þau ekki velun eftir að hafa grýtt boltanum í markið og setja og hvað og ég á nú kannski ekki séð mikið á honum en með þau sögurnar þá var hann vafalaust sá lélagasti þó maður hefur nú líka heilt að Lalits nokkur hafi ekki verið mjög öflugur á sín tíma en annars hafa þeir útlingar sem ég hef spilað með verið nokkuð segir Þegar að gera ykkur svöldurinn sé góð byrjun sem við erum að fara að byggja núna og vonum að gera sem fyrst bara á það gerast Svo bara halda áfram að byggja á ungu strákum og reyna að gera þetta meira spennandi fyrir ungu strákuna að vera lengur já, Rússiki Svo bara reyna að gera meira dæmi úr þessu þótt að sé erfitt en það alveg hægt Ég held bara að þurfi sem að góða umgjör í kringum félagi, það þurfi góða stjórn, það þurfi að hlúa vel að, ekki bara leikmönnum, heldur líka svona fólkin í kringum félagi, sjálfbóðliðum og annað, þannig að hérna, við fáum fólk með okkur í starfið og hérna, eða Völsungar fáum fólk með sér í starfið og hérna, það væri líka hérna, æskilegt eða svona, leikmenn, hann kannski tíðkast svolítið að leikmenn hafa kannski gett skrifað undir langa samninga en svona að minnst ástu þannig að félagið sem er nú kannski þekkt fyrir að ala af sig góða fótboltamenn kannski fengjum kannski eitthvað fyrir sinn snúð geti selt einhvern leikmenn eitthvað slíkt í staðan fyrir að það færi bara samvinslýsir Mikilvægasta fyrir klúbbin er að hafa þjálfara í yngri flokkum halda áfram þessari svona útungunarstöð sem þetta hefur verið að fá þessu ungu stráka upp og vinna með hugafæri í þeim og svona ef ég á að vera hreinskilinn þá náttúrulega er hugafærið og maður hefur tekið eftir þá er hugafærið svo gríðarlega mikilvægt og ef ég á að vera hreinskilinn þá svona þá er það hættulegasti svona andstæðingur ungra leikmanna í dag svona þjóðfélagi sem við lifum í dag er þannig að menn eru, það er auðvelt það er mikil athygli ef manni gengur vel og það er auðvelt að fara að hugsa að hérna vitlust og einhvern veginn fyrirmyndir í dag Ronaldo og svona þetta er svona kannski ekki nógu og góðar fyrirmyndir svona að horfa á svona hvernig þeir haga sér
náttúrulega, ég ætla ekki að sitja út á Ronaldo en, hann er, en þetta er svona, það er það mikilvæg líka að bæði með það að vera þjálfað upp sem góða fótboltamenn og svo að hlúa að þeim og ég get bara sagt það að ef að menn eru með hugafærið og það komið því inn að það það sem skiptir máli að það bara klúbburinn og að gera allt fyrir klúbbinn að þá nærður langt og besta dæmið það Aron Bjarkið sem að núna orðinn fastamaður í KR þegar ég man þegar ég kom fyrir 3 árum 2009 þá fór ég á mína fyrstu æfingu og það var ég í mars og þá voru mikið ungu strákum á æfingunni voru hátt í 30 á æfingunni og það voru svona 10-12 ungi strákar og ég tók strax eftir að Aron og svo annar strákur sem að hérna frá Siglufirði þeir voru 2 utanbæjarmenn frá hérna annar frá Siglufirði sem að ja, sem er reyndar ekki jákvætt en og náttúrulega svo Aron og svo voru 10 vesturbæjingar og einhvern veginn tók maður bara strax eftir hugafærin hjá Aroni og hvernig hann var allt öðruvísi með allt öðruvísi hugafærin strákarnir og það eitthvað sem hann hefur bara fengið frá Húsavík og einhvern veginn var alveg rétt stilltur og síðan kom það líka í ljós að af þessum 12 strákum sem að komist í gegn og eru að spila núna þá hann eini hann eini strákurinn frá þessum æfingum sem að eru að spila í dag og það engu út af því að hann var með bara heila rétt stilltan fór á láni, vissi bara sín takmörk og svo kom hann aftur, fekk sensinn og nýttan og það það sem að skipti máli að fyrir strákana á Húsavík og fyrir bæinn í heild að hlúa vel að hérna hlúa vel að hugafærinu og það myndi ég segja að það væri svona það mikilvægasta og svo náttúrulega líka að veita aðstöðu til þess að spila góðum fótbolta og vera samkeppnishæf í svona í nútíma fótbolta og það náttúrulega, já, ekki best að en það ekki bara svona nærtækast lítið þess að fá gervigrasvöll og ég stið það einhliða að fá gervigrasvöll á hérna á Húsavík en það það frábært fyrir bæinn og frábært fyrir bara frábært fyrir liðið einhvern veginn, ég held að það geti gert ennþá meira og Völsungur geti komist ennþá hærra. Það var með góða aðstöðum, ég syns nú vera að bæta rækilega úr því með nýjum velli, það lítur að skipta á miklu máli. Svo það bara fjölga fólki í bænum þannig, ollarnir þurfa að halda áfram að fjölga sér. Það mun alltaf skila sér í góðum Völsungum. Hvað þarf meira en alltaf þetta væli við peningum, ég held að það sé kannski óþæra að vera að telja það eitthvað sérstaklega. Ég held að þurfum bara aðalega að reyna að bæta aðstöðuna og reyna að halda í þá stráka á stelpur sem eru góð í fótbolta fram yfir tvítugt sko. Ég held að það hefur ekki alltaf gengið en þegar það hefur gengið þá hefur myndast undir svona góðu kjarni sem hefur náðu góðum árangri, komist upp um deild og jafnvel svona haldi sér. Það hefur orðið til gott lið, sko. Þannig að snúgust við það, að halda í þá sem eru góðir og reyna að búa til góða kjarna alltaf. Það ungu strákana taka við að hinum. Halló? Já. Já, blessa það. Denna taka þetta upp. Þetta einhver mjög góð spurning. Mikilvægt eins og en nú byrja núna að gera ykkur svöld sem munar alveg þýlitt að hafa gott æfingarsvæði yfir allan veturinn eða bara yfir allt árið og það bara hvetur unga leikmenn að halda áfram og hafa æfaði topp aðstæður það verður bara að vera góð umgjörð í kringum liðið, það mjög mikilvægt að menn fái að áhorfendur og bara allt bæjarfélagið styðið liðið heilt og sýna áhuga og mæta á völlin og bara og sé bara að sinna fótboltanum vel á Húsavík mér finnst það bara mjög mikilvægt en það er auðvitað mikil hæði kringum þetta allt saman og það er ekkit þau erum ekkit að hætta því núna og því finnst bara mikilvægt að menn já hafi bara eins og við höfum oft verið mjög góð umgjörð og bara má bæta hana. Sheeping believes no more clinging on reason. Félagin núna líst mér ágætlega á þetta. Mér sýnist þeir alltaf setja mikið metna í þetta og með að ráða þjálfara sem á að vera mjög góð þjálfara. Ég held hans ég bara mjög fín. Svo að vera að fá 3 leikmenn frá Serbíu. Það mjög jákvætt fyrir mér. Alltaf verður að hafa einhverja reynslubolta á Ísveig, erfitt að fá Íslendinga til þessins.
Já, en samt við verið að byggja ungu leikmönnum og láta þá spila, það bara mjög jákvæmt, fyrst mér. Ég veit ekki hvað hann ætti að gera, ég bara mjög sáttið þetta. En ég finnst alltaf svona hafa verið staðið ágætlega á málum hjá Völsungum. Þá horfum maður kannski aðalega svona á yngri flokkastar og leikmenn sem hafa verið að alið af sér og svoleiðis og ég held sig ekkert í neina kvarta það svo. Það eru ýmsir, það er hérna ýmislegt sem að þarf að huga að til þess að stefna hærra og fyrst held ég að sé aðalega að hérna að vera með ákveðna stefnu, vera með menn í stjórn sem eru sameinaðir og eru samstiga í því að koma liðinu hærra og eru þá með raunhæf markmiða því að það er nú bara þannig í dag að Húsavík elur upp marga leikmenn og það er bara hefur verið þannig í mörg ár marga góða og flotta leikmenn og leið að þeir fara vekja athygli þá náttúrulega fara stærri liða kroppa í þá þannig að þetta þarf að vera svona raunhæf markmið Völsungur að mínu mati á að vera bara flott fyrstildalið og svo er það bara algjör bónus ef að það kæmi sem að það er algjör draumur ef að Völsungur kæmist upp í Úrvalsdeild sem að í rauninni þarf ekkert að vera raunhæft markmið en það er þá bara bónus ef að það gerist og er þið eins og ég segi mikil draumur. Mér líst alltaf bara vel að það, mér leist líka mjög vel að það þegar Jói á þjálfari. Hérna, mér varst liðið spila oft mjög góða fótbolta, hérna hann á þjálfari og ég hugsa að það breytist nú ekki, það er alltaf einhverjir góðir strákar hjá Völsungi og góðar stelpur sem líka. Það vantar ekki, þannig að það er svona, eins og ég segi, ég held að það muni nú batna bara eftir því sem aðstaðan verður betri og kannski gengur vel í að halda í þegar sem eru efnilegir og geta kannski notað þau í meistaraflokk. Það var til dæmis að okkar kannski þrír bestu Völsungarnir í dag, Haddi, Pálmi og Baldur sem hafa nú verið landsliðsmenn og atvinnumenn. Þeir hérna, ef mér minni rétt, þeir spurðið nú ekkert óskaplega marga leiki saman fyrir Völsung fyrir tvítugt. Hefðu kannski hægt að fjölga þeim töluvert og jafnvel fara með liðið allaveg upp í efstu deild. Það er eitthvað sem er að það hefur hugsanlega verið hægt. En þetta er svona áttur ennur tilvíðan hingað og þangað hvernig þetta lendir. En ég held að segja aðalmálið að reyna að halda í kjarna sem er núna. Þetta er örugglega bara eins og hefur alltaf verið. Það er alltaf einhverjir efnilegir strákar heima hefur alltaf. Þetta verður það bara sem lengst henni og hópur hefur stakki, kjarni verður aðeins starri en venna. Þetta er mikilvæg góð spurning þar í kallinn. Hvað er þá að vera sérstakir punktar sem andrið þetta er það? Mér líst bara ágætlega á það. Jói hefur náttúrulega verið undanfærin ár og búin að sinna félaginu mjög vel og er búin að vera með svona ákveðin struktúr í gangi og nú er bara komin nýr þjálfari og bara gaman að sjá kannski nýja breytingar og sjá hvað það hefur upp á að bjóða. Og það eru konir flottir ungir strákar hérna sem ég hef búin að vera að spila með og þeir hafa alveg fullt erindi að spila í sumar. Og svo koma einhverjir útlendingar líka inn og það er bara vonandi að þeir hafi góð áhrif og geti hérna miðlað einhverju til strákarna og gert þá bara betri leikmönnum og við sjáum bara vonandi flott knattspyrnusumar á Húsavík í sumar. Og bara þeir standi sér vel strákarnir og sýni og sanni að þetta liði að vera ofarinn í annarri deild og með betri hérna, umfjöllun og svona uppgangi núna með knattspyrnu grasi og gervigrasi og þá bara er vonandi að menn nýti þennan byr sem er núna í gangi og hlúi almennilega knattspyrnunni heima. Ég veit það ekki, ég hef bara ekki getið séð á nýlega þannig að ég er ekki lagviss, sko, en ég held að það væri
gott start að vera í erfluturum og sjá svo bara til að reyna að komast upp náttúrulega, að reyna alltaf fyrir upp. Það er alltaf verið svolítið erfitt með sunglu. Við höfum lendið því sjálfur. Alltaf voru mikið þegar við vorum ungir. En já, ég myndi svona segja að það er gott markmið að setja fyrir ofan 5. setið. Ég spáði þeim bara ágætst í gengi. Ég hérna, ég get alveg ímyndað mér að þeir verði svona í, hvað á að segja, öðru til 5.-7. sæti. Ég sá væri frábær árangur ef þetta lið færi upp. Og hérna, svo sem ágætt að stefna það, en hérna, svo sem engin heimsendur eða það gerist ekki. Ég spái liðinu góðu gengi í sumar. Ég hef reynslu af Dragan. Ég hef hérna æft með honum og spilað með honum og ég hef mikla trú á honum sem þjálfara og ef að strákarnir hlusta á hann og taka hans skipunum að þá hérna, held ég með þetta að ganga vel. Leikmennirnir eru flottir. Ég fór og spilaði á móti þeim í jólin, móti þessum strákum sem eru í Völsungi núna, svona þeim kannski flestum, ekki alveg öllum, og ásamt nokkur gömur Völsungum og við vorum saman hann í liði einhverjar hetjur, heldum við varum einhverjar hetjur og ætliðum aldrei þessar rúlifir svo þessa gutta þarna sem voru. Og það fór nú ekki vel fyrir okkur, enda skítöpuðu fyrir þeim og hérna, og áttu lítið séns. Þannig að þá sá maður svona betur hversu megnir þeir eru. Þetta er, eins og ég nefndi áðan, að þeir eru virkilega teknískir, þeir eru flottir á boltanum og hafa alla hæfileika sem við þurfa. Og þá náttúrulega snýst þetta bara að hérna, vera með hugaferð. Og það sem að ég held að verði muni ráðast í sumar og það sem ég kannski tók eftir, ég verði viðurkenna, ég sá ekki nógu marga leiki síðasta sumar, en ég sá þá þó nokkra og þá náttúrulega alla fyrir sunnan, en það sem þeir þurfa að ná er, það er þetta, hvað sem er, það er að ná að stabilisera á milli leikja. Þetta er að hættulegast og þetta er það sem maður upplifir og það er mjög auðvelt að lenda í þessu þegar maður rungur leikmaður, að það er að eiga frábæra leik og eiga svo ekki lélega leik í næsta. Þetta er einhvern veginn að finna jafnvægið í að eftir frábæra leik að þá ná sér upp og halda áfram, ekki detta niður í að maður sé orðinn bestur og það er einhvern veginn það sem þetta snýst um. Og ef að menn ná því og Dragan er að fá það í strákana að menn núllstilli sig eftir hvern einasta leik, að því að menn þekkja alveg tilfinningin eftir að tapa leik, þá hugsa menn, þú veist, djú, geti ekki beðið eftir næsta leik, þá ætli ég að vinna hann. Þá fara menn strax í gírin, en eftir sigurleik, að þá er það miklu erfiðar, að þá, þú veist, getur bara dottið í það að hugsa bara, að þú veist, að þetta var fínt maður, við tökum næsta leik líka. Þannig ég held að ef liðið nær þessu, og nær að leikmenn sem eru orðnir allir leikmenn orðin einu ár eldri, og þá hérna held ég að liðinu eftir að ganga mjög vel og ég veit bara með hæfileikana sem eru og ef þeir trú á því að þeir er alltaf upp að þá spáði þeim bara upp í sumar. Mér finnst ekki að stefna neitt annað. Það er bara að fara upp og hafa trú á því, setja sér þessi markmið. Það getur vel verið að liði sem við höfnum markmið en ég, en ég hef trú á því og ef þeir hafa trú á því og allir vinna saman að því, þá sjáum við bara liði í fyrstu held á næsta ári. Segi ekki að þeir verði í efri hlutanum. Skiptir auðvitað mjög miklu máli að vinna heimaleikina og svona búa til smá grífi fyrir norðan. Það hlýtur að vera hægt að búa til stemningu og þétta liðið svona strax í upphæði. En auðvitað virðist þetta nú ætla svona standa svolítið og falla með því að þessi sem að komaði utan, útlendingarnir, þeir muni standa undir væntingum og hjálpa til við að svona þétta liðið.
að því að þetta er nú ekkert óskaplega fjölmynd. Þetta er nú svolítið svipa á þetta var þetta í kringum 2000 þegar ég var efa, þá komu Júkar að utan inn í liðið, þá vorum við reyndar í þriðjudeildinni, ekki annari. Og ég held að það hefur svona hjálpað til við að búa til smá væntingar og að fóra allir að leggja kannski aðeins meira á sig og reyna að sanna sig og læra þess reynslu meiri mönnum. Ég held að það sé svona það sem að þetta unga lið lítur að geta tekið út úr því að fá reynslu meiri menn inn í hópinn. Það er bara að reyna að læra að þeim og kannski reyna að sýna þeim að þeir geta eitthvað. Gengi liðsins, það er erfitt að segja, maður erum ekki náð nógu mörgum leikjum í vetur og eftir að sjá hvernig nýju leikmyndir koma inn, en ég vona þessi bara að við munum sjá fram að gott gengi í sumar, að strákarnir mun bara standa sér vel í stykkinu, þannig eru leikmenn sem geta gert mjög flotta hluti og eiga vera með betri leikmennum í þessari deild, þannig að ég sé neina ástæða fyrir neitt annað en að strákarnir eiga að gera mjög góða hluti og enda í topparöndinni bara í sumar og sýna þannig að Völsungar eiga mjög gott lið og haldi áfram að standa sig í stykkinu. Ætli við erum ekki að segja að við vinnum bara í sumar. Komum sterkir inn og tökum fyrsta sætið í annarri deildinni í sumar með nýju knattspyrnugrasi og ég veit ekki hvað og hvað. Já, hérna, það var eitt að lokum, ég hérna fyrst að við erum nú hérna komnir fyrir fram með myndalinn og það hefur gengið frekar illa hjá mér að innheimta þetta núna já, núna í hvað að verða nýju mánuð og þetta enda með ég þarf að fara að senda handrukkara en Bjarki og Haffi já, kannski best ég segi söguna fyrst en ég hef búin að standa hérna í skutli á Bjarka og Haffa á landsliðsæðingum ásamt Hemma, bróðir Haffa og Bjarki er náttúrulega my brother from another mother þannig að það var alltaf sjálfsagt að gera það fyrir þá en mér var mjög leiðilegt að á einni æfingunni þá skutlaði þeim upp í kór en æfingin var Egilsvöll og ég þurfti að fara og keyra skutlaði sinni upp í Egilsvöll og ég fekk ekkert greitt fyrir það ég ætlaði að rukka 500 kall fyrir það og Bjarki ætlaði að borga mér það en hann, ég er ekki búinn að fá það þannig að ég svona ef við núverðum þetta með við gengi og verð á bensín í dag þá er þetta 1000 kall og ég ætla að gefa sekta þessu völsum svona pening þannig að strákar því rukki bara Haffa og Bjarka fyrir hennar pening og hérna, og það er sko gott þegar látið og borgið þetta